Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ANA torfóttu aijja buidbar 2016 Disembaror 14 tarikor hóbor. Arkan Today. Hóboror headline. Insani hókor boyan nombor 19 mozin maincór zehen hóraf gorí félar. United States Commission on International Religious Freedom or report. Rohingyar nam nái buli hoi kitab sábar Bormar Cultural and Religious Ministry ttu. Vice President U Min Soe ye misá boyan gorér Arkanor hálotor uore. Indonesiar horotal. Interior Affair Ministry ye buaiyé de fanor máze decór jomhuriya hókumot háñsa háñsa bazi zargói né. Hóboror detail. Rohingya koume fosón nogoré de nam Bangali edda ar ekkai Muslim enna e nam íninoré hókumote bola zuriyaré dhaha bad de ennan dec bidecór insani kanunor nombor 19 nombor mozin maincór zehénoré hóraf gorí féladde héndilla ór. Nizor siyasir faidalla buliyaré holla haçon ar insani hásti somaz ókkolor buniyadir azazire enkiyar gorédde héndilla ór ar insaniyot nái de héndilla fitorotor ijjot zargói de héndilla yó ór. Ar Rohingya koumoré decóttu niyalai diyaré malsamana hári féladde ennan international human right or hélaf ór buliyaré saf saf goríyaré dahái zar. Bormar máze hom koum abadi Christian dormo ola edda ar hom koum abadi Rohingya Musolman ókkoloré aij fonzaic Bormar hókumote koum edda dormo forok gorédde hénnan United States Commission on International Religious Freedom or report diyanor máze ikku fúañti leikké. E report hénnanor máze Christian ókkoloré insani hókukor hélaf forada dháli di raikké de tokoril edda ar Rohingya koumoré zulum gorédde hénnan ottó dóri raikké Rohingya koumor zulumoré hén hoiyaré hítara lokob diyaré leikké. Hom koum abadi Christian edda Rohingya koumoré Bormar hókumote insani hók nodedde hínin edda ar azazir sáte dormo goittó nodedde hénnan Amerikar hókumote liyas nogoribó buliyaré hoiyé. Bormar máze Rohingya koum edda ar Rohingyar nam nái buli hoi sabut goríyaré Bormar Ministry of Cultural and Religious or torfóttu kitab niyalaibó buliyaré AFP r midiyar máze leikké. Bormar máze Rohingya koumor MP uggúa 1942 or máze foóila cúrut Bormar Rohingya koumor nam estemal goijjé buliyaré Bormar Ministry of Cultural and Religious Facebook or máze leikké. Lekin osodori kitab híba niyaladde óite gele Bormar ministry ttu Bormar hókumotolla dhoóñr ekkán hosúri óibo ar ekkán dhoóñr ekkán elzam bonibó buliyaré dec bidecót asé de kessú siyasotdan ókkole hoiyé. Ar duniyar máze kanun asé de zar koumottú zar nam hoi fare de héndilla kanun asé buli hoiyó dahái diyé. President U Htin Kyaw ye banaiyé de Arkanor commission híba Arkanor máze zaiyaré hálot ókkol sai Rohingya ókkolor sóiyi hálot hóbor ókkol foonor baade yó midiyar muúntu misá hotá hoór. Vice President U Min Soe Arkanot giyé de ottór máze Rohingyar maiyafuain ókkol aiyaré Rohingyar maiyafuain hítararé military ye nize baze rape goijjé buli hoiyaré hítara bisar doonor baade yó ar Rohingya koumoré hosúri sára dóri dóri mari féladde hínin nize baze bisar doonor baade yó duniyar muúntu Bormar hókumot hosúrittú basibálla buliyaré Arkanor máze maiyafuaindóre military ye rape nogoré ar Rohingya ókkoloré zulum nogorér buli hoiyaré BBC midiyar máze misá boyan diyé. Indonesia Jakartat asé de Rohingya ókkole miliyaré Jakarta United Nation ofisor muúntu eggúa cántir sáte horotal goijjé giyói de háilla binná 9:30 baze. Horotal híbar máze Rohingya ókkol 35 zonor uore házir accíl. Horotal híbat ítara awaz tuillé de Arkanor máze Rohingya maiyafuain ókkolóre military ye rape gorédde híninoré tíya goráibálla ar hosúri sára Rohingya ókkolóre dóri dóri military dá border guard fulice mari féladde híninoré tíya goráibálla buliyaré. Ar Ruáingga ókkolóre Bormár decítta mani loiyaré decítta hók ókkol dibálla. Indonesiat asé dé Ruáingga ókkolóre oinno decór mazé resettlement dibálla buliyaré ítara awaz tuillé. Mongdór dá Rattedongor elakar mazé Oktoboror 9 taríkor hámela baade militarir lockor, címa sóñi ókkolór lockor, hefazote intezami ókkolór lockor ókkole hítarar moncá mozin botorin karwai ókkol gorér, zinínor babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Mongdór dé Rattedong elakat Oktoboror 9 taríkot óiye dé hámlar bazadi militari lockor ókkol, címa sóñi lockor ókkol, hefazoti intezami lockor ókkole ítarar iccá mozin bottorin sulluk ókkol goijjé. Gura bura hoiccá óite miyalafuain ókkolóre uddá basi no táke fán hosúri sára Ruáingga ókkolóre honó hotá sára mari felon, faratiyar gór ókkol furat de felon, farattí niyalai don, dhái dhái manúic dóri bon gorón, hámil edde nabalek ókkolóre uddá mojbur goré dé hátiyaror hísafe estemal gorí bolatkar gorón, sá saman, don doulot lut gorón, sompoti nac gorón, endilla razana di decót dilla ain kanun sára horkot ókkol gorédde iín fura duniyait ehón mochúr ói giyé goi. Endilla hefazoti hátiyaror dhaiye zeén mone hoó eén gorédde jurum ókkolóre jumhúri decítta hókumotor inti ultha hóbor banai niyalai diya badde yíano hámica dahá zar. Hás gorí fura duniyair hímayot hásil óiye dé Daw Aung San Suu Kyi re zendilla zorurot foré endilla estemal gorí lockor ókkole goijjé dé insaniyotor hílaf jurumoré forda dalibar kucíc gorí aiccé. Arek dáhottí lockor ókkole ítara goijjé dé jurum ókkolóre dec bidecór samacoré are tháre zanai di jumhúri hókumotor uore siba ókkol foóñsat diyó asé. Lockor ókkolor torfótti dec bidecór siba ókkolóre juab di dahái arek dáhottí decítta ókkolór hímayot hásil gorí fare fán gorédde iín ítara nize buá goráiye dé hól uggúa. Hátiyaror lockor ókkole gorédde hárkot ókkolóre toskara gorí sailé ítara hímayot gorí bol di raikké dé Cénghañiye parti loi ziti aiccé dé Daw Aung San Suu Kyi r hókumotor dhaiyóre dec bidecór samace sip dibálla Interior Affairs Ministry ye buá goráiye dé hól hoileyó gollot noóibo. Ehón Daw Aung San Suu Kyi nize Interior Affairs Ministry r hólot ot nafafán goli ki goríbo dé dickul nafafán diya kulot fori giyé goi dé dahá zar. Akérit Daw Aung San Suu Kyi nozorbon accíl dé ei boktot hímayot goijjíl dé ehésanmon dec bidecór samac ókkolór uore uddá guccár sáte samna gorá forér. Háñsa honnán de yían dahái dedde ítararé guccá loi juab dedde Daw Aung San Suu Kyi re dec bidecór samace yó bezar ói ek boktot Daw Aung San Suu Kyi re cántir hókdar mani cántir Nobel bokcíc loi izzot diyé dé iín wapes loi félaibar eddur doró gorí tonkid gorédde yó dahá giyé. Iín bekkún Interior Affairs Ministry r céilla buddir hólot Daw Aung San Suu Kyi bola zuri foijjé goi dé. Daw Aung San Suu Kyi ye nainsáfire bahádurir sáte oñl daháil dé iín, hókore ídahottí tíaiyé dé iín, insáni hókore doiya goijjíl dé iín cámil, behétor sordar ezzonor hásiyot hañzai hoódde hotár age fisé uddá borabor noó dé ei halotot foóñiccé goi. Yar agottí Japan giíl dé ya Mongdór mamlaré sábut notáite honóikkar uzu oñl tulíbar iccá nái hoiyé dé endilla hodún sualot militarir hárkot ókkol sóiyi buli yó hoiyé. Daw Aung San Suu Kyi nize militarir fúañti hoi taib diyé dé yían militarir fúañti jurum ókkolot cámil asé hoi kobul goijjé fán ói giyé goi. Ar militariye behosúri decítta ókkolór uore ain kanun sára jurum gorédde iín ó taib diyé dé. Ar militariye behosúri decítta ókkolór uore ain kanun sára jurum gorédde iín ó taib di daháiye fán óiye. Iín baade dimokresir kucícore añçthá lobbór hóusela di aiccé dé ASEANor dec Malaysia edde Indonesiare Daw Aung San Suu Kyi r siyasotot dokól nodibálla gorom gorí hóbordar goijjíl dé asé. Endilla nizoré hámica hímayot goittó dé dec ókkol loi bezara beziri ofán militarir torfottí foida gorí diyé dé bura hólot nize baze uijjoti gorí góille dé yían behód perecanir mamela óiye. Daw Aung San Suu Kyi ye militari lockororé nizor ikká aiyé fán hóñraibar kucíc goitté goitté militariye ultha hóñrai felaiyé hoi siyasotdan hodúne icára goijjé dé iín borabor háñsa buli hoó zaibou. Fottí hókumotor woktot militari ókkole goijjé dé jurum ókkol ehón hókumotor uore félai di faijjé dé yíano militarir kamiyabi dhoóñr moksódor ferokbazi ekkán de yían sabit óiye. Asolot Interior Affairs Ministryr nise asé dé hátiyaror lockor ókkol edde hókumotor nise táki Interior Affairs Ministryr icára loi soledde hátiyaror dhái ókkole Daw Aung San Suu Kyiye rehebari goredde decóitta hókumotoré háicot uddúa nogoré. Ziyán gelle 10 taríkot címa suiyor hókum doiya Tura Sein Luinge nize Mongdor uttore Foira bazarot Ruáingga ókkol loi boirók goijjé dé yá zahér gorí diyé. Yían óiye dé Mong Tisa Yakhaimcir toskara. Aijjar hóbor eddúr, ANR hóbor saidé nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.